Djawe si picula di oro. Biba na mi porta, mi por biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele. Kiko asina mi por a hasi Dalia ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é. Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa. Dalia bira lomba Dalia ke mira mi man. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele. Kiko asina mi por a hasi Dalia ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi man. Yo mi Dalia mi ta Televidente, kon ta bai? Awe nos ta den nos programa atrobe di herencia. Anto awe nos ta bay combersa cu señora Hermenegilda Margarita Winklaar, mion conoci como Ida of Hilda. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Despues de tanto soportar las penas de sentir tu olvido, despues que todo te lo dio mi pobre corazón herido, has vuelto a verme para que yo sepa de tu desventura. Por la amargura de un amor igual al que me diste tú. Ya no podré ni perdonar ni darte lo que tú me diste. Hazte saber que de un cariño muerto no existe rencor. Y si pretendes remover las ruinas que tú mismo hiciste, solo cenizas hallarás de todo lo que fue mi amor. darte lo que tú me diste. Has de saber que de un cariño muerto no existe rencor. Y si pretendes remover las ruinas que tú mismo hiciste, solo cenizas hallarás de todo lo que fue mi amor. Solo cenizas hallarás de todo lo que fue mi amor. Ida, kon ta bai? Kon ta bai, Chon? Tur kos ta bon? Basta bon, danki. O tin tin e hende na Bonaire ainda mi kier sa ku nan òf hendenan ku a bin biba na Bonaire no konosé ken ta Ida. Ta ken ta Ida? Wèl, ami yama Hermenegilda Margarita Winklaar. Mi a konosé komo Ida òf Gilda. Anto mi famia, mi mama ta Rosa Maria Manuel, mi tata ta José Timoteo Winklaar. Anto mi tin shete yu. Anto awor aki nan ta grandi kaba mi ta biba na Tera Kora Karanito 12. Pero Ida nase na Boneiru mes? Si, mi nase na Boneiru, na Antriol, pariba awor aki nan ta bisa Mexico, pero antes nan tabata bisa Antriol pariba. Kas di mi wela tabata shete shete te ainda mi ta kòrda el, pasobra mi a biba un par di aña serka dje. Ta kon ta yama e wela? Mi wela ta yama Eleisa Francisca Teodora. Anto mi abuelo Leon Tiborcio Manuela. Nos a keda un par di tempu einanan pasobra ku ora kila bira grandi mi welo tabata bai kunuku di Shon Julio na ei, mi no ta kòrda su nòmber awor. Anto e tabata traha nan anto di mes e ta keda su so anto el a pidi Pa tur su yunan manda un par di nieto p'e pa bin kompañ'el. Rèk nan ta hopi. Sí. Nos di mi mama ta tres añanan. Ok. Nos ta kompañ'é. Nos tabata, e tabata koba, anto, komo sa nos tabata chapi, anto e ta pasa ku su skòrchi yen di simia, anto p'e planta hala tapa. Einan mes, na kas? Na su kas, na Antriol pariba. Asina nos a keda un, ami a keda un par kuater aña ei na nan cerca dje, despues mi bolbe bai cerca mi mama bek. Pero ki edat i ta tin e ora ei? E ora mi ta tin shete aña pa den kare diesdos aña mi a bai kas bek. Anto fe djei mi ta bai skol? Si, esei tabata, te na playa nos tin ku bai, anto nos tabata na kareda nos a bai skol, mainta trempan banda mitar di shete nos a sali. Pa nos yega playa Sint Bernardo School. No tin transporte ki con e na pia? No, no, na pia. Anto bra e tabata, e school tabata caba tres ora tra merdia. Nos ta haña algo na school mes, nan tabata bini pan cu lechi ta parti cu cosnan, nos ta come merdia. Atardi tres ora nos ta bay cas bek, na careda. Ora cu yega cas, ta, ta, kico ta haci ora? Bon, e ora ei nos ta gewoon sinta hunga dominó. Mi welo sa gusta kuenta hunga dominó òf nos ta kana den kurá. Sa tin ora ku tin pal shumaru ku nos a bai bou. Segun mi wela, ora ke bisa nos ta bai gana hende bai ku su bleki pa yena shumaruku. No ta pa loko ta bai? No. Oh, ta bai den frishider mi ta bai ora ei. Si. Anto nos a bin sinta kome nos shumaruku. Mi welo sa trese hopi patia for di kunuku. Nos kada un haña, nan sa bisa lobi, nos kada un ta haña un lobi pa nos kome. Ta ta kiko lobi? Un patia chikitu, ami ta kere ku ta pasobra ta chikitu nan a yam'é lobi pasobra ku ami mes tin muchu idea, asina e sa bisa. Sí. Awor trabou na kas. Na Kiko kas. tabata hasi? Ta tin ta tin sierto trabou ku sierto mucha tin ku hasi o no? No masha tantu pero nos a pasa un basora, pasobra e tempu den flur pa mòp ku kos nan e un aña un bia pa aña nan sa scrub e flur ei ku habon ku skeiru ku kon ei. Anto nos a pasa basora de bes en kuando. Ami fe chikitu pero mi ta tin ocho aña nan ta ke pa mi kushiná, mi ta subi pa riba banki. Pa mi haña kusha. Anto bra mi sa laba paña pa mi ruman hòmbernan pasobra ta nan ta tei mi wela ta kea ku e dòkter a bis'é ku mi no por hasi trabou ku kon ei. Anto e ora ei di mes mi ta purba hasi kosnan ku mi por no. Sí. Kuantu ruman ainda nan ta òf Nos ta ta ainda? nos tabata diestres, dos a muri na chikitu, anto unu a muri ora ku tin 30 aña, e restunan ta ei. Ainda. Pero ta ken ta kua ta mayo? Ida ta mayo? Mauri, Maurits Winklaar a mayo, despues bini Amirko Winklaar, anto ami di tres. Djei tin e sobra Esteban, Enid, Milo, anto e otronan a bini na Hulanda ta Signa, Ronda, Sheila, Nelson, tur eseinan. Ta mi rumannan. I desei na e parti nan so ta biba na Hulanda i na Kòrsou tin na Aruba i nada. Primanan so mi tin na Kòrsou i na Aruba. I ta bai skol, skol di seur e tempu ei. Kon ta ta e tempu ei na skol di seur? Bon, tabata bon si. Anto bra. Ami a bai, nan ta bisa bewaarskool prome, esun di e mucha chikitonan ei, ku nan a yama kleuter awor aki. Na unda esei ta ta? Na Sint Bernardus ta tin un kas te patras den Kurai, anto ei den e muchanan ta bai prome. Anto despues nan a pasa na eerste ku tweede, ami ta kòrda esun eerste ku tweede, nan ei ta di derde mi kòrda, pasobra ta tin un jefrouw un tiki pika no, e ta e ta gusta klap ku ne palu di vierkant ei. Riba e dede nan. Ta p'esei i ta keda kòrda e derde klas ei, bum. Sí, anto ku vierde tambe, paso vierde ta tin un otro un trope ku mi sa si mi menta nan nomber. Sí, komo la. Esun e promé ta jefrou Flora, el a muri kaba. Sí. Antes e dos tabata jefrou Lourdes Marchena. Esei tambe e ta trek e muchanan shimis. Anto klap nan ku e linial. Ah, pero e tabata hasi koe pa smak, ta ta tin motibu? Sí, por ta djis ku el a bisa nan, kita bo ke bo hal'é mas aki banda, pasobra tin ora e manera ku a fèrfel un tiki, no? El a bisa, hal'é bo ke aki banda, e mucha a bisa, aki nan e buki bon, pasobra e muchanan tambe ta fèrfel unda e dor ku ne ta fèrfel. Anto, te ku nan mester a buta un seur serka dje, pasobra ora ke lanta, ke bisa, bini aki. Ta palo e kuerpo shini trek e dilanti anto suta. Pio ke ta tin un mucha ta bisa Maritza Bukou ta bisa mi no a sinti tampoko. Abuelo de boli dale. Ida yega a eso ta sigi dje? No ami si no. A ver Ida ta bon mucha anto? Trankilo. Ok si. Como a bai ku e siñamentu? Tabata siña fácil? E siñamentu a bai chonsa e tempu no ta tin tantu exigencia, pero tòg e juffrounan ta wak pa bo siña loke ku bo a bai siña p'e. Siña e loke nan ku bo por, pasobra ta pareu di zesde ta tin. Un tin schoolgemeenschap no tin nada mas. E tempu ta di kuenta di huiswerk ku bo a hasi hopi na kas? No masha, por ta tin ora nan, ma nan ta duna, tin un trùk ta bini ku buki di bibliotek, nos ta tuma buki bai kuné. Pero te kuantu klas i ta yega e ora ei? Te zesde, te kaminda ku mi ta kaba. Anto ora ka kaba ei, E ora ei mi a bai un typles na skol ei mi, pero nunka niun hende, niun jufrou, niun seur no ta bin kontrola ta kiko nos ta hasi. Mi a fada, mi a bai pasobra mi tin gana di pasa eksamen, pero nan no ta bini. Anto tur ora mi a bisa ta ki dia nan a bini, e ta bin bo laga e muchanan so pa nan type, nan laga nos so, mi a kansa mi a stop. Anto dje ta tin nada mas di skol. Mi bai kas, anto mi a gana e kos esun ta mira mi mama ta kosa. Mi ta mishi ku su mashin kada ratu, e bisa mi no mishi ku su mashin pa mi dañ'é, pero asina mes ora ke sali mi ta kose ku pa mi bai landa den nos nos ta biba kanti lama. Mi ta kose short ku e BH asina pa bai landa, anto despues mi a disidí kose un shimis, mi promé shimis. Anto, mira ki niun hende por kere ku ta mi kos así mes. Ke edat Ida ta tin tempe? E dia ei mi ta tin dies aña òf diesun aña nei. Sí, despues ku mi a bin bèk fin kai mi wela, mi ta diesdos, dies, dies òf diesun nei. Sí, anto e ora ei mi kosé ora ku mi ta kana na punta, ta bo mama kos así mes? E masha leuk mi. Mi a bisa nan, no, ta mi mes kosé, nan a bisa no ta bèrdat. Asina ei. Pero ora ku Ida kaba skol, Ida a bai traha un kaminda? No. Bai traha Mi bai traha un kaminda ora mi hasi dieseis aña den un tienda den kaya ku ta yama Toko. Toko Bonaire. Kiko tin na ora? Di ken ta ta e toko? Esei ta di famia Hartney Bachi ku Jose Hartney. Net zuid di Exito nei kaminda ku tin Maduro Travel mi kier sa e ta ta. Si einan nan mi a bai traha un par di tempu. Despues mi traha mas, ora mi kita fidjei mi bai traha mas. Anto, anto kon a sigui? Ti men ku tu ida bai traha ta kon ta haña e entrada? Awel, asina ku mi a kasa muchu trempano, mi a keda un par di tempu na kas, anto mi ta bai kas di mi tanta ku ta kosedó. So mi mama di tòg mi tin smak di kose, mi ta bai seka dje, anto. Kua tanta esei ta? Pascualita, kasa di Samuel. Anto mi tabata Bai kose, bai siña kose, pero e ta paña di muchanan, e ta bisa mi, ata tin sinku tela ki kòrta nan bo kose nan. Mi ta bis'é, no, ami no ta kòrta e pañanan, ami no daña nan. E bisa mi, bo por kòrta nan. Ata mi a lanta, mi a kuminsá pensa kon mi mama sa kòrta, mi a kuminsá kòrta i mi a mira tambe e kos ta den mi kaba pa hasié tambe, no. Pero pa kòrta ta tin un modèl pa pone riba dje pa Sí, mi kòrta. mes tin ku trae modèl. E, e, bon. Anto pero casi tur ta saya cu ploya na barica, anto te parti di bo tin pone un manga pof tin ora bo pone un rand di un otro color, pone un pida canchi, asina cada uno ba varia un tiki no, asina. Anto ora e desaroyo a sigui, ora e ida bai ida casa. Si mi casa mi yuna shete yu, e Ladia ta mas grandi, awe cumpli aña. Oh, masha pabien. Danki. Bien, hopi bon. Anto e otro, tin esun homber ku a sigui tambe hasi aña dia binti kuater aki. Anto Ta djei. kon, ta kon nan nomber? I, i, i ta bisa Esaki di un. Eladia Mirurgia, Michael Modesto, Terence Paulino, Rowena Mercedes, Ramoncito Leocadio. Zudaika Engracia e Bianca Fabia. Esei nan nomber ta. Nan tur a grandi nan ta na nan kas. Ke man di ida ta riku na na ñetu nan. Si mi tin basta ñetu mi tin mi kier sa mi mas binti ñetu plus mi tin mi sa konta nan si mi ta konta anto mi tin prepara konta tuma muchu tempu. Anto mi tin desa bisa ñetu. Oh, bon. Ke mester ta un un dama hopi riku tin sintá mi dilanti aki. Si, anto e desaroyo a sigui, tur e yunan a keda Boneiru. Uno so a keda biba na Hulanda, ainda e ta enanan. Si. Anto kiko Ida ta hasi durante di e tempu ku E periodo di a yega na yunan, kon a lanta e yunan, kiko tabata hasi, ta tin aktividatnan spesial pa hende ku e yunan? No ta tin muchu aktividat, nan ta na kas, nan a hasi nan lèsnan ku nan tin, nan yuda mi hasi nan trabou un tiki bari, un tiki laba tayo ku kon ei. Anto Ida ta biba na unda e? Mi ta biba na Antriol promé na tras di Ia Flores ei. Sa ki yama e hanchi ei? Anto mi a biba den parti pabou tambe na kas di wela di mi kasá. Despues nos a bai biba ei na Bani Iya, despues nos a bai Tera Kòrá. Anto einan nan a sigui bira grandi, kaba skol ku tur eseinan. Tera Kòrá ta kaminda i ta Ta biba awor aki, aktualmente? si. Ki adres einan ta? Ei na Carraíto 12. Ah, ok. Despues mi ta kose, mi ta kose pa hende, mi a kose manera pa 150 hende nan na Bonaire aki pasobra tur hende ta ke bin kose E siga kos mi. a bira manera un negoshi awe. Si, e ta eigenlijk un negoshi pa yuda na kas pasobra ku e muchanan ta hopi, anto mester hasi algu mas, no? Anto hende di tur kaminda ta bin kose. Mi a kose paña pa e Barbie na e tempunan ei tatin elekshon Barbie, tatin muchanan mes teenagenan, tabatin mama modelonan. Tur eseinan mi a kose paña pa nan, nan ta pretende ku ku mester nan nan mester bin kose serka di mi pasobra ta serka mi nan ta bai gana e mihó bistí. Mi di ku nan Asina bunita asina nan ta pensa. Mi di ku nan no boso tambe mester hasi boso best pa loke nan puntra òf loke boso tin hasi. Sí. Ante kosemente a sigui bai pero i ta hasi nada di esei mas awor aki mi a stòp pa hende. Pero mi kose bastante tempu. La di ki tambe a gana i kuminsá kose, e ta kose riba E midínan di bukinan ei, ku nan ta haña for Hulanda. Ta tin bukinan nan ta yama figurin ata ke Sí, e figurinnan ta pa bo wak e modanan, pero despues ta bini buki for Hulandanan ku bo ta haña e modanan mes riba un blachi. Esun ku bo ke bo ta kòrta òf bo ta pint'é di nobo, anto kòrt'é pa bo kòrta e paña. Sí. Sí, anto. Me keda kose asina en hopi tempu largu, manera mi sa chon me kose pa tur e mes e mamanan ei, despues ultimo nan ei me kose pa krep papir, me kose bandera di Boneiru, el a sali ganador. Hopi den muchanan a gana tambe pasobra ku nan nan ta pensa ku mi kose pa nan a gana, mi bisa nan no, boso mester hasi boso bes nan, pero nan ta hasi nan bes si. Claro. Ke manera di kosementu ei a desaroyá Ida hopi? Sí. Anto a pas'é o awor ku mi a komprendé ku Ida pas'é pa un un yu? No, e Grandi. ladi a kumsa fe basta tempu Sí. paso esa Tin yu. mas? Tin mas No, e yunan otronan kanta? ei no ta gusta, pero nan tin mashin sí, pero nan ta gusta masha. Sí, ne. Anto. Televidente, nos ta kòmbersando masha dushi mes ku Ida Winklaar. Nos ta sigui djis aki. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Vivir en el mundo con una ilusión es loca esperanza. Sufro el corazón, mi vida es tu vida, amor de los dos, tú me haces sufrir, ya lo pagarás, tú no tienes perdón. Televidente, nos ta bay sigui conversa cu señora Hermenegildo Margarita Winklaar, y nos conoce como Ida. Ida, ma comprende Ida ta poseedor hopi gusta na Boneiru. Ta tin mas hende cu sa saca potret of ta interesa den Ida su modelonan di paña? Sí, no saca potret pero nan tabata asina, nan ta haña pañanan asina leuk pasobra mi mes ta inventa mi modanan. Anto nan sa wak un mucha cana cu un paña, nan bisa sigur ta Ida a cose paña. Nan ta reconoce. Sí. Asina nan sa bisa. Anto ta tin hopi ta den. Nan ta trece paña muchanan pasobra mi a traha nan asina leuk pa nan. Anto nan ta gusta. Nan ta keda bini hopi. E saka doi potratnan dje tempunan e tabata interesá bo saka? E yu mas chikitu di mi si a haña un fotograf ku ta ke a bisa ku esaki ta mi modelo, esta Bianca ta mas chikitu. Anto ki ora mi kosta un paña p'e, e ke saka e potret di e paña. El a kuminsá ta sak'é, pero despues mi sa kiko a pas'é, el a bai biba fo'i Kòrsou mi kier sa, el a stòp. Pero ta tin saca de potret na e tempo na na Boneiru tambe no? Sí, pero ku tin Manera heit ni. Sí, eseinan pero ku tin bai caminda ku nan ta, anto manera heit ora mi ta pasa, ora mi bai misa semper e bisa mi, bin saca un potret. Tur biaha mi pasa dje, of ku mi no ke saca potret mi tin pasa di otro caya. Ke men di ida tabata atrae hende tambe e Lo ta pa e por ta e modelnan no. Pero ida tin potret di e di maske ta un di esei Mi tin si pero mi tin bay buskel mi tin bay buska mi tin mi ya mi tin dos pero un ta mitar anto esun mi ta tin mi bisti largo un saya preto ku blusa blanco flor aden anto e otro Ta otro paña, otro color di paña tambe. Hanchu. Esun cu mi ta bisa cu mi tin coloca na casa, esey tambe ta un. No, nos ta saca un papel di dje. Si. Pa recuerdo. Ma ta ida ta tin mas actividad, pasobra manera mi sa y mi a tende, mi a mira, ida ta un bon cantante tambe. Ta con cos a cuminsa? Con con ki con interes a cuminsa? Awel, for di chikito mi ruman ta tin un banda, pero mi a pidi laga mi toca un de cos na e. Cual cual ruman esey ta? Maurits. E ta tin e banda, anto mi a bis'é mi ke toca algo, e bisa no. Despues un dia mi abuela bin ta ruman mi bisa, mi ke kanta? No. Despues mi a puntra e otro ruman mas chikitu di mi, bo por siña e toka kitara? No. Ta dikon? Nan ta tin un pensamentu. Esun mas chikitu ei di kuminsá, no ainda nan keda wak bo. Mi di, mi di ta pa nan wak mi, enton ta pa nan wak bo pa toka anto. Pero ki ame banda ku Maurits ta tin? Wow! Ta kòrda e promé banda ei. Ta kita yama na yu. E mi kier sa kila kambia nomber hopi bia chonsa mi no por kòrda na awor aki. A mi ta tin un mi ta kòrda un ku ta yama Galligan Combo. Galligan Combo si anto mi kier sa ta tin un otro un ultimo òf ta den promé tambe pero ami no ta kòrda na nomber mas. Mau Selection ku esei no. Si el a keda kambia kambia kambia. Pero nunka Idan kanta esei ku ne? Nunka nunka te despues Mi mi mes ora mi a bira grandi, mucha mi a bira grandi, mi a kuminsá haña smak di kanta òf di toka. Mi a kuminsá bai na Kalisto, mi ta papia ku mi, mi a bisa mi tin gana di no kanta un par di kantika ku kitara. E di ku mi, bini i mi a siña Ida. E ora ei mi a bai serka dje, nos a train, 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 despues ora mi tin dies kantika. E ta bai pone nan riba CD pero despues mi a bira malu, kurpa a bira ein despues no mi no por hasi kasi nada, mi no tin smak anto pa sali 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 pasobra e ora pa bai tren mane dianan aki tur dia e bisa mi bin tren na tardi awe mi ta bai dos tres bia pa siman mi ta kansa mi no por a bai hasiel mas anto mi a stop mi no a graba despues el a bisa mi. Bin kanta un un par di kantika nos a wak ku aynan i ta por bai ku nos a bai lak el a graba el a graba un CD largu yen yen di su kantika anto el a buta un di mi esei tine pero tampoko mi no mi tin asina tantu CD mi no sa unda mi a buta esun ei mi tin keda buska den e kaftnan pasobra e kaftnan smal asina. Ki tipi kantika kantika Ida tabata interesá pa kanta mas tantu? Awel, tempu ku mi ruman ta toka, mi ta kere kanta konan ku nan ta toka. Mi sa manera merengue, guaracha ku kon ei. Pero dor ku mi no ta gusta e ora, e ora ku mi a kuminsá Haña interes pa kanta ultimo nei mi ke kanta manera balada, ranchera hopi mi gusta wapango mi gusta hopi anto. Ta ki edat Ida tin ora ke Ida kuminsha disidí pa Ida mes pa kanta? Ay mi sa mane un binti aña pasá mi. Si mi kuminsha kanta despues mi kuminsha bai karaoke mi ta kanta na karaoke kanta hopi. Mi ta sinti asina smak di kanta mi ta bai tur kaminda mi bisa bisa Ladia bo bai gomba yabi pasobra mi so tin gana di bai anto mi yega kas ta ora mi yega einan mi ke kanta mi ke bai kas mi ke keda kanta si. Pero ora semper ta tin un interes mas tanto pa un tipo di musica manera por ta ta ranchera, soul, balada. Si mi ta gusta wapango. Wapango. Anto. Ida kanta nunka den kor na misa? Me kanta den kor na misa na playa Santa Cecilia plus me despues ora ku mi pianan kumsa hasi fastioso e rudianan mi a bai kanta na Antriol pasobra ayan tin subi trap mi ta kanta serka teclanan tambe ta Santa Cecilia e tambe yama di Coromoto de su otro ta Santa Cecilia di San Bernardo. Anto mi canta si cana awo ki no ta canta mas so cu no por canta anto e cor nan no ta bay misa bay canta. Awor awor Ida bisa ka cuminsa train cu Calixto, Calixto Coffee. Si. E e ta tin e e smaak si pa yuda. Si e ta tin hopi smaak pa yuda e ta ora mi curpa a bira un tiki malo ey mi ta tin smaak mas pa haci mi mester keda kore na dokter pone bay afo pone anto e ora ey mi a stop mi a stop gewoon pasobra mi ta sinti smaak pasobra curpa malo tur ora asi si. Pero Ida Ida a yega participa na. Sí, den un festival. Festival, lo ke sea, na kua esei ta ta? Mi a participa den un festival di mama, pero ta net e ultimo bia. So tur aña nan ta pidi mi, pero nunca mi no ta bai. Nunca mi no ke bai. Mi a bisa, ay no yu, no, hende nan a bisa ta ki muher kanta mal. Mi ta kere bai no. Mi ta tin mane bergwensa, mi kier sa mi no ta kanta bon. Anto e ora ei Tecla a bisa, a keda riba mi, riba mi, mi a disidi bai. E lastu bia mi a bai. E dia ku mi a bai Tecla ta lastu bia ku Tecla hasi eso Tecla ta kuminsá bira malu i ku para ta kamina. Anto pero mi bai ta ke ah mi kanta un kantika di Julius ku ta yama Unda bo ta anto e el a kant'é pa su amor pero ami a kant'é pa mi mama pasobra ku ta dia di mama nan a hasi e fes e kos ei e festival pa dediká na e mamanan. Anto e ora ei mi a kant'é pa mi mama, ta morto kaba. Mi a kant'é unda bo ta, unda bo a bai, asina mi a kambia un tiki. Sí, ke men banda di kantamentu, Ida ta toka niun instrumento? Awel, A siña mi a toka nan? kuminsá dia Orlando Shinashu ta na Boneiru, nos a kuminsá siña, nos a siña riba noot, nos a bai trankil. Nos a konosé e noutnan mester puntra tur ora, ta bai hopi bon. Nos ta kanta un par di kantika, ata mi a lubida bini ku un par di e kantikanan nos ta kanta. Kantika chikitu chikitu nos ta toka, e buta tur hende toka, tur e konan ku nos a siña nos a toka nan, trae otro asina aki ora ku e pensa ku nos por asina. Ki ki instrumento ta toka? Mi tabata toka kuarta, mayoria di nan ta toka kuarta, einan nos ta siña toka kuarta. Na Nos a yega na unda ta tuma na lugar? Villa Antonia, anto nos a yega e nos a yega bai duna un show chikitu den Camina Caburaki yega un chikitu aña no sé. Na Chico Gulu, Plaza Na Chico Gulu, si. Nos a bai hasi un presentacion einan, pero despues nan ta hasi anto pa permanece smak no pasobra ke ta toka hasi otro kantika pero nunka tin nada pa bo bai hasi. Anto nos a bai toka na kas di Sosiego pa hende grandinan. Awor ki lasta ki nos a mi a bolbe bai atrobe serka Siegfried aya na na Vila. Anto tambe nos a toka kuater gana nos a toka na casa hogar, nos a toka na Vila mes dos biaha, nos a bai Rincon na Cocari tambe toka pero djei virus a bole drenta. Ma pero pero Ida ta ora di tokamento ta tuma lugar e presentacion Ida ta kanta tambe? Sa kanta? Ami no por kanta toka. Mi no por, mi no por akostumá pasobra mi ke mei mi a sera kumsa fe chikitu no pa mi hasié. Pero ta tin un par di hende grandi ta hasié asina a kanta. Mane Kayachi. Pero nan sa toca anto Ida canta tambe? Ah no, esei nos no ta hacié na ultima. Tin ora cu Orlando puntra, e puntra ken ta canta y toca. E ta e ta e ta laga Orlando bisa nos un puntra no biaba un canta uno so. Mi ta kere awor aki si Ida haya chance pa canta of duna un show cu Calixto, Ida ta haciele? Sí, mi kere cu mi por pasobra e yuda mi hopi, Calixto a yuda mi hopi hopi, e ta bisa mi con pa mi hacié, tuma tene pasenshi, e bisa mi no preocupa cu mi, tal bai. Ki ki Ida ta haci, a haci of ta haciendo ke ta bai pa pa proteha e stem? Nada chon, nada nada. Natural e stem aki ta dje forma. Nada nada, solamente mi a pidi Santa Cecilia protehe pa mi paso Santa Cecilia ta di di cantamento y e koe toca nan aki nan instrumentnan si. Awor si na casa mi tin cuarta, mi tin kitara, mi tin maraca, mi tin e palo di bati, mi tin un maraca grandi, esun ta sona cha cha. Si. Mi sa ki yam'el, ta cumpra mi a cumpra, anto mi tin un viool, mi tin un keyboard. E keyboard mi a cuminsa toca se galleta na misa pa mi bay toca cantica di misa. I ta interesa yunan pasobra e cantidad di yunan bo lanta un banda cu tur e instrumentnan cu tin na casa. Ay no, pero ta ora cu mi a bira grandi cu mi a cuminsa cumpra e cosnan. Nos a bay Cuba nos a cumpra, nos a cumpra kinan mes. Asina. Si, pero pero laga nos bisa. Si un par di hende gusta toka, yega kas einan por toka algu i ta kanta. Boso tin tur e instrument ei? Sí, por, pero kasi nunka. Awor aki no tin hopi hende a bishitá asina. Un bia Audi a yega bini e ku Lula sa pensa ke den e Lula tambe toka kitara. Lula toka kuarta tambe. Enton nan a pensa ke den nos a sinta patras ei nos a mi ta kanta anto nan ta toka. Pero e ku nos no dura pasobra ku tin ora bo buska Audi en por. Lula tambe bira di mira y sali fi cas paso e cas a keda so. Enton asina e nos no sigui bai esei ka otro. Sí. Famianan, idanan tabata hendenan ku tabata kanta hopi den famia. Mi ta kere lastu tempu famianan a bira hopi, pero ida tin famia na Aruba nei, na Kòrsou nei. Sí. Na Aruba mi tin primanan, yu di mi tanta mas grandi Johanita, nan tin un par na Hulanda, unu tin na Aruba, anto mi tin prima yu di yu di Ismael, anto na Kòrsou tambe tin, esunnan di Asentika i di tio Ismael tambe tin. Anto esunnan di Samuel di Pascualita ei ta unu tin na unu tin na Hulanda e den tehuis den anto unu aki na Chu. Segun mi ta tene un na Merka tambe. Ah si si esei na Merka tin ora mi a lubida di dje Cedric esei mas chikito. Si mi sa tende di dje hopi bia riba Facebook. Si aha. Pero ta tin un bia ida nan a bini i a bai Spilonk. Ta kiko ta tin a pasa? Ah, na Spilonk. Toren di Spilonk. Muy a pidi mi ku mi por bai kanta un kantika ayanan, pasobra ku nan a bin tira shinishi di Rudy, e ruman di nan a muri, nan a bin tira shinishi. Ante ora ei mi di ku nan, ta kiko mi ta bai kanta pasobra ku. Mi tin un cantica prepara e bisa ay si bo mester sa algo canta canta un cos canta un cos mi di un welta e mesun cantica cu mi a canta di moederdag ey anto esey mes lo mi bay dreche trobe mi un con mi a dreche pa mama awo mi ta dreche pa primo anto e ora mi a cante primo unda bo ta anto mi a cante esey na spelonk. Unda bo ta. Mi primo unda bo ta buscando tanto tempo sin por a encontra bo pero unda bo ta. E tabata un e tabata un parti hopi emocional e Sí, momento ei. sí, sí. Sí, pasobra ta pa un morto. Anto el a caba di bishita mi un aña prome, bai, bai muri. Pero dikon a skohe e sitio ei? Na Spelon? Awel paso ora ku nan ta mucha nan tabata bai hopi fakansi, seka nan tata ya nan ta traha, anto nan ta keda henter fakansi nan ta sinti manera ta nan kas nan ta no, anto nan di ora nan muri nan ke pa nan chinchi bòrt bira ei banda nan. Esun di Miranda tambe esun mas grandi tambe a a pidi pa nan tira ya nan, pero esei ta su yunan so a bai, anto esaki komo ku ta muy a organisa ku el a bai. El a invitá un par di rubiano su famianan i bin. Pero Ida no bai nunka ya nan tambe bai pasa vakansi? No, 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 nos no bai pasa vakansi. Nos a keda den laman ei. Si, Ida ta, Ida ta papia di laman, Playa Pabou? Si, kanda piki kokolishi, landa tur dia. Sí. Asina e bida ta ora mi ta mas chikitu, no? Sí, sí. Pone e rumannan ta chikitu chikitu mi a baha den lama bo, no? Ken ta e amigu, amiganan di e tempu ei na kant di awa? Ah, di kant di awa ta e besiñonan so ku ta weita. Sí? Sí. Ken asina? Ta tin un famia di mi tata, Gacha ku Veva nan, kasa Ismael. Anto otro banda ta tin dos, dos, un jefrouw di skol Kachi. Su ruman ta Seshi, pero esainan ta hende grandi. Anto na Kleana tambe ta tin un par di mucha. De bes en cuando bo oida nan, nan ta salvi den cas di tantu y ora oida nan den laman so bo wak nan por rato. Ta ta un bida hopi dushi tembe. Si, trankil, hopi trankil, si. Televidente, asina ki nos ta yega na final di nos conversacion. Tin hopi cos mas mi ta kere, pero esey ta den un proximo programa. Por ta nos lo. Por atendé eseinan. Sí. Mi ta kere ku e kòmbersashon a bai hopi bon. Ida, masha danki. Na òrdu, shon. Sí, te un otro okashon. Anto, televidente, esaki ta tur kos pa e herensia djawe. Tur kos bon. Oh gran Dios, mira cuanto mi ta sufri, mi ta pena y mi alma ta yora. Mi ta sufri, oh Dios, si bo sabi. Pa mi amor ku a bai pa no bolbe mas. Oh gran Dios, mira cuanto mi ta sufri.